Tapuk ka perminggota mared de mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia, natu mo palangi dohot tanoon. Amen. Marolopolop tu debatama, ale sandok tanoon, endehon hamu mahamuliaon ni guarna, marmulia bahen hamu puji-pujian na, dok hamu mamadok debata, tung nasokal do akka pabahenanmu, binaheni hinatibul ni gogom ikom marsob batuho akka musum. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, suruh matod di parbadia tu rohanami, asatara pulsitu tu rohanami, marhite-hite haheheon ni anakmu,
Tuhan Yesus Kristus, jala asalam gadaha porsyaon nami, marhite-hite pakirimu na mangulu, asa totong hingot hami, nahehedo hami muse, sian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namate. Amen. Mared dehita. Danganong hamagoan tuto di kinon saluhut do di taon tuhaki. Ay di burino ang tumias rohaki di bang Jesus pagkopop nahi. Tutar pajang rohay ang kadosa di bay nasar sa ni rohaki non. Sa tumupabay pasari tuhaki niya siyang tuton ikinon. Tatangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion. Ima na dienet sian patik perjolo sahat rodi pasapuluhon. Patik perjolo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, doho na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di torun ni tano, yang gotong gabi si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guar ni debata, yang goso ture dalan na, ay hona uhum na dosogot akka na marsineang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinonom ari maula hamu nasa siulaunmu. Alay anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro diisi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ay dinonom ari do ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Dibahen do umbahen na di pasu-pasu debata, Jahoba ari paradian nai jala di perbadiai. Patik pa limahon. Ikon pasangapon mudo na torasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu, di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paunopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manakko. Patik pasiyahon, unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Ido sahatna atong rak mangidogo mahita sian Tuhan debata. Tuhan debata saya perlu memahami lahon nahon bartu patimi. Mared de mahita.
Hatopoti ba dosata martangi yang mahita. Ale debata nami na marasiroha jala na badia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom, huhilala hami riko doa siniroham disaluhut hami halak perdosa. Alani ido ubahen na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom, jala hupar hatopot hami tung na jok do hami manibil sian akka dalam muna badia. Songon biru-biru na lilu. Sayunang pabali hami sian jolom, ala ni dosa nami aidang dihalomohon roham hamatean niya keperdosa, alay hamubaon ni rohana dolomo ni roham, asa mangulu. Sesa masa luhut hageduhon nami, dohot pangaleson nami, marhite-hite pangulan nami, manghite-hite pangulo nami nasasaday, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin ni roham di hami, marhite-hite panidangyon, dohot hagugoon nito di parbadia, asa tarapul situtu rohan nami majuaho, asa patun tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu na badiay. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Satok kido hutadikon ho, alay papungok kudo muse, marhite-hite akka asini roha godang, tagan di parpiar ni muruku, hutabunihon bohikku sa tokin maradopon ho, alay marhite-hite dengan basa sa leleng-leleng na asiyakku ho, ninna Jehovah si palua ho, hasangapon ma di debata na degijang. Maret dehita. Ni debata turpuk epistel di minggu tasadarion dienet sian buku pangukapon pitu mamuka sian ayat sia sahat ro di 10 pitu tajahama marsikat soren dung salpui adong mahubereng masai torop naso dapot bilangan ni jolma sian nasa bangso marga dohot home dohot hata akana jongjong diadopan ni habangsai dohot diadopan ni biru-birui akka na maruloson abit nasaksak jala na maniok mare-mare di tangan nasida. Guguman suara nasida menjojo akan nama tua mani batata na makuduli habangsai dohot biru-biru. Jadi jongjong ma saluhut suru-suruani humaliang habangsai dohot humaliang akasituai dohot
dohot pangolu na opati dungi manuka mana sida di joloni habangsai huhut marsoba tu debata. Nina nasida ma. Amen. Puji-pujian dohot sangampon, dohot hapistara, dohot hamauliateon, dohot hagugon, dohot hatoguon mari debatata rodi salele. Amen. Dungi mangalusi masa dasian akasitua di dokma madok au ise do akai jala siad dia doro akana maruloson abit nasaksaki. Jadi udok mandok ibana, ale tuaku, doro utosa, gari bidok matuau, ima akana rosian haposuhon goda, nunga liburi nasida abit nasida, segala dipasak-sak di bagasan udar di biru-biru. Alani sai di joloni habangsani di batado nasida mangolo ibana arian dohot borngin di bagasan joronai. Jala ibana na makuduli habangsai, jala ibana na makuduli habangsai ma paulihon inganan di atas nasida. Dang be male nasida, dang be mauas, dang be ditinggang las niari nasida, manang dia na mohope. Ay parmahan ni biru-biru na di parsitongaan ni bahabang saido nasida. Jadi tugihonon nama nasida tu akamwal aik hanguluan. Jadi apusan ni debata nasa ilu-ilu sian mata nasida. Ido sahatna martua do akana tumangihon hata ni debata jalano piopsa. Amin. Mared de mahita. Tidakon maha porsiaw tai songon nahina tidakon ni dong atas saha porsiaon disadok pertibion rak mahita maddok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pergogo naso hatu dosan natu mapalangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai ima natinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di perbadia andorang soha hubuhan. Ido tuhata na tumao na bernit di pangumuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanotoro dong ditanom na mulak mangolu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hodul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pa mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditod di porbadia jala adong sada huria na badia dohot dihatai na mandok mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na surasuda. Amen.
persembahan kor paduan suara napiri.
Kota Begema titing namasa di Huriatta. Horas madihita, jala selamat hari Minggu madihita. Titing Huria Manang Warta Jemaat Minggu Jubilate 10 Sada Mei 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, Jehovah do si parmahanau, dang tagamon huranganau. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Pesalmen Manang Mazmur 27 ayat 1. Nama ragam, nama julu, parhusoran di Parjamita sa distrik. Hobar tuha putusan di Sinode distrik di Minggu sadarion. Di Patupado parhusoran di Parjamita sa HKBP distrik Walu DKI Jakarta. Nama julu, nama Jamita di Parminggota Tikion, Ima Amang Pendeta Benget Selitonga STH. Narosian HKBP Pondokopi. Napaduahon, ihutu program parhusoron di Parjamitaon, pepungudana topangat dohita narikot tu distrik, marhite katong 2B. Sialani dana diakoni sosial di Huriat Tanah Somal Tapatupa, masohok majolo, tapasahak ma di bagasan roha moleate tutuhata debata. Paduahon, pembekalan parhalado dohot keluarga. Hobar tu program pakubasion di Huriatta di hari Senin 1 hari Selasa tanggal 12 saat tanggal 10 Mei 2025 di Patupa Huriatta do pembekalan parhalado dohot keluarga maringanan di Taman Bukit Palem Resort Caringin Bogor Jawa Barat. Tatangnya kema anggia dengga mardalan ulauni tahu hasangapon di goar ni debata. Dapat tuluhon seksi sekolah minggu. Pada hari Minggu tanggal 4 Mei 2025 yang lampau, tim Tortor Sekolah Minggu HKBP Cijantung yang meranggotakan 5 orang, yakni berjulu Caroline Cynthia Bella Sitanggang, W4 Ciracas Sada, Napaduahon Despita Romauli Angelin Nenggolan, W7 Ciracas Polri Kelapa II Wetan, Nabatuluhon Diva Sere Victori Hutapea, Wek 22 Kalisarionom, Napapaton Gisela Ervina Alfiani Nadabdab, Wek Saplopat Pekayon Gandaria, Napalimahon Olivia Kristabel Avariela Simajutak, Wek Sada Cijantung Sada, telah mengikuti lomba tortor tingkat distrik 8 DKI Jakarta, dalam rangka Parheheon Sekolah Minggu HKBP Jatinegara dan meraih posisi juara 3. Terima kasih kepada Tuhan dan kepada semua pihak yang memberikan dukungan. Tulu titik 2, setelah dilakukan proses rekrutmen dan seleksi terhadap calon guru sekolah minggu, mulai minggu hari ini telah diterima menjadi calon guru sekolah minggu. Nah berjulu Rio Effendi Simangunsong dari WEK 14 Pakayon Gandaria, Napaduahon Evita Deborah dari WEK 2 Cijantung 2, Napatuluhon Kristiani Putri Sihite dari WEK 7 Ciracas Polri Kelapa II Wetan, Napapaton Ade Putri Haryanti Purba dari WEK 21 Susukan 2, Napalimahon Monica Aurelia Sitorus dari WEK 12 Sentek Manunggal, Napaonopon Silvia Dameyanti Simamora dari WEK Saplonom Poncol 2, Napapituhon Inrika Pardosi dari WEK Walu Kampung Asam. Tulu titik tolu, sesuai dengan undangan dari pimpinan HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, pada hari Rabu tanggal 14 Mei 2025 yang akan datang, pukul 13.00 sampai dengan selesai,
Bertempat di HKBP Pasar Minggu, akan diadakan rapat guru sekolah minggu dan seksi sekolah minggu CHKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Untuk memenuhi undangan tersebut, gereja kita akan mengutus 1 orang perwakilan seksi sekolah minggu, Amang calon Situa Ridwan Panjaitan, dan 1 orang perwakilan guru sekolah minggu, Inang Dwi Boru Purba. Papaton Tikting Merbagas, Tikting Perjulu, Neng Majalo Paspasu Merbagas Ma Daniel Slamet Simatupang, anak ni Amang Hisar Simatupang, tubuh ni Inang Nurma Boru Simajutak, Sian Huta, Jalan Persatuan nomor 75, RT Ono Merwisada, Kampung Rumbut, Wek Seplalu Kalisari Tolu, Huria HKBP Cijantung, Dohot Orwana, Sondang Lamtiur Raja Guguk, Boru ni Amang Situa Jita Raja Guguk, tubuh ni Inang Piora Boru Siaturi, Sian Huta, Desa Huta Lutung Muara, Huria GKPI Huta Lutung Resort Balige, pemasuk-masuon di hari Sabtu tanggal 24 Mei 2025 di HKBP Cijantung, masuk pukul 10 WIB. Napa limahon, pelian bulanan keluarga. Di Minggu Sadarion, pabung utama pelian bulanan keluarga tu bulan Mei 2025. Jala titik konom Mei di hari Minggu naroon. Mola tema disudi panupahyota dihuriai bahen sangap guarni tuhata. Napa onopon, maka tidak kok kapersiaon mar sangga-sangga. Di Minggu Sadarion di permingguan pukul 10 WIB, di Patupa Huriata do pakubasion malua mar sangga-sangga. Tusa halak naposo, namargoar, Stefani, Octavia, Sirait, Narosian Huriarom Katolik, Dungjolo madalani persiajaran kateisasi sidi di Gereja Toraja Jemaat Rantepao, Klasis Rantepao, Toraja Utara. Napapituhon, ruas perguru manopoti mulak tuhuria. Memuka Minggu Sadarion 10 Mei 2025, gabi ruas perguru mulak tuhuriama, Jones Sagala, alamat Jalan Raya Ciracas RT 2 RW 7, Ciracas WEK 15 Ciracas 2. Songonima tikting na masa di tengah-tengah huriata di bagasan semingguan, aga tikting na asing, boi mata jahat di lembara tikting na dong di hitabe, saya di pasu-pasu di Batama hita, di sudi pargumiton ni ngoluta horas madihita. Persembahan kor Amasaroha.
Mared dehita, huhut mata papungu peliata, kantong sadaa, dohot sadabi. Jehovah si pertahanan dan hurang menang aina saja di padang dosia dormiana mengoni baina lomaki lau panguluhon todiki di baina sirohana.
Dameni debatana sumuruk sia saluhu naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramu nabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Kurian itu hatana hina holongan di bagasan Kristus. Hatana di batana sortu hita di minggu sadarion. Di minggu jubilate. Imatar surah sebukui Heskel bidu 34. Mamuk kamaisian ayat 10 sada sahantro diat 16. Takas mata pehutihu idok songonon. Ay songonodo hatani Tuhan Jehovah. Ida mak. Au. Apala au sadiri usau-soso go di birbiruku. Jalalulu aku nasida. Songo pangalulu di parmaha di pungwana diari. Uju di tonga-tonga ni birbiru akka nama pari ibana. Suak songoni au mangalului birbiruku sogot. Jala paluoku nasida sian salut inganan para serakan nasidai. Uju diariopun dohot hahulomon maripotipot. Jala au manugihon nasida ruar sian akabangso dohot papunghon nasida sian akaluat. Asa hubuan nasida mulak tutano nasidai. Lausau marmahan nasida di atas niaka dolok Israel. Di bagasan akarura doho di bagasan saluhut parmianan di tanoon. Di japalan akanalomak au marmahan nasida. Jala di atas dolok akanatibo di Israel. Parudaman nasida. Di sima mangulo nasida parudaman nadenggan. Jala japalan apalan alomak japalan di atas ni akka dolok ni Israel. Au sadiri marmahaburi buruku. Jala au Paulo nasida ninna Tuhan Jehovah. Dulu aku mana magui. Jala mula buanokku natarrepari. Jala litakku do nama bugangi. Jala papungokku do namarsahit. Alai. Anggo akan omokido nagugui siaponokku do. Au sadiri tahe. Marmahan marhite-hite uhum. Ido sahana. Horas marita saruhuna. Takubo to kamanginang. Horas do hamunwaing. Ido. Marjubilate do hita. Ido. Ay buhay do warri minggu jubilate. Ada yang berjubilate. Ada yang berulup-ulup pao. Ido kan? Paano? Anggo jamita ng ito siya mo. Persoalan na bukado moloro tu garija sonari neng marulup-ulup. Saya mau naikkan rasa syukur karena ada Allah yang berkuasa dalam kehidupanku. Oh, berjuang. Maka ketika Anda dan saya diizinkan Tuhan masuki satu minggu yang luar biasa. Minggu jubilate. Harus ada rasa syukur yang melampaui akal dan logika kita. Dan rasa syukur itu bukan karena sebuah keadaan. Tapi karena ada Allah yang berkuasa di atas segalanya. Asaboy tarajumi bahasa tikyo ni Heskel itu bukan hanya sebagai simbol. Tapi sebuah keadaan. Jalan moloi palos di batahi dari bahasa tikyon. Di parpungwa bohado asa marlas niroha. Bohado asa berjubilate. Odo alani adong mga piga-piga neng dokonon itupukon. Perjulu. Kegagalan sebuah pengajaran adalah karena tidak adanya keteladanan. Las bohape tabu ni puda, las bohape heba ni puda, mulurarok patar jumulu pudei. Dina makataho pudei siswa de dui.
Buhado koninato rasonari. Pakai tikim. HP hoho na menu papi. Kan ini. Kata itu seolah terlontar dari pikiran kita bukan dari perasaan. Arong gunwaing neberu yalo anak ngau. Ise mahamuna ya tangis yalo anak kona. Ada. Tapi kita datang ke gereja mengatakan puji Tuhan. Hati terbeban. Setebi korama. Aido si pata. Moludang dede pibe di kuri. Ene tebo kuri. Isin sama dokon na mendokon sudah buh kuri. Luar biasa. Tetapi itu korpiatis. Hidup kini di sini. Bukan bayang-bayang. Tapi koramai na tabui. Pietis dui. Di surga hasonangani. Kan itu. Saya Tuhan mau hidup dalam kehidupan yang kini. Dan saya mau merasakan anugerah kasih setiamu dan keperkasaanmu. Oh donai. Itu ibadah. Maka minggu jubilate pada saat ini mau mengkinikan kuasa dan kasih setia Tuhan. Kenapa tidak bisa dirasakan? Sarupa doi angguna tehu madakon. Haleluya, haleluya, haleluya. Alay dang. Marhaleluya, war marhaleluya na kinang. Ini kan? Karena kita terjebak dalam slogan. Atong buhado asauna kula slogan. Minggu jubilati di Bagasa Tikion. Allah mengambil alih persoalanmu. Karena manusia pada saat yang dipilih oleh Allah, yang ditetapkan oleh Allah terjebak. Dalam kepentingan diri sendiri. Nunga. Makatai. Debata marhite-hite. Panurirang. Yeskel. Yahowa dan ini jolma. Nungo babak itu gay parmah di ala Israel. Sikat tu maho. Palu bahon nasida. Molo hudok tu kaparmahani na tu hamatian na maho. Dang di palu bahon nasida. Dang di pode hoy bana. Dang di palu bahon asa di po baro haro pakalahona. Matema. Para jahati di bagasa dosam. Alai siat tangamu do tunggu kemudarna. Om hati dia batu si Yeskel. Sehingga benar Yeskel itu sesuai dengan namanya. Allah yang menguatkan. Buir taruh di batadu ma pergugui hon alai. Kalau di pikiran. Alai minggu jubilati di bahasa Tikion asa saur dodo amaka amanginang. Na tadokon dohot na tahilala. Bagaimana Anda dan saya bisa menjadi teladan. Bagaimana Anda dan saya boleh mengatakan sebagaimana kalau Yehezkel itu bukanlah seorang nabi, tetapi Anda dan saya adalah seorang nabi yang ditempatkan oleh Tuhan di rumahmu. Alai jodoh hita luja. Jodoh hita lilu. Bahasa. Alai macai perlu A, B, C, D dan segala macam. Nungali kita HGP. Alai boido uno ni HGP dak kurang tentu sih. Contoh. Asa saudara maralo do tuaka mangapiga-piga dong ataring utuson. Akka manginang. Uparau nak kaningan maka tidak kaprosioni. Pipi do itage. Wah. Itu doa enggak? Itu bukan doa yang nasib tua, bukan doa. Tapi pernyataan. Itu bukan doa, tapi pernyataan. Aku percaya, aku persia di bata Jehovah. Dia dola patani odok. Ketika sini itu diajarkan.
Jala patiki pada kaningan dia ulah patani odo ikon di habe rohat kan di bata jala ikon upos rohat dari banodo. Itu teori bos. Realitanya tidak seperti itu. Anda dan saya sering melangkah dalam kegamangan. Bahkan alanya karena perlu tiki ala kondisi terbuang bangsa Israel. Maka para nabi, para pemimpin-pemimpin agama juga ailom perlu jebu. Iya kan? Perlu sinamot, perlu ujungnya lupa mahita. Hatata mandokon ikon ubir jalau pos rohat terbata asa. Itu dah. Dah kita ya kainang lapatan di patiki ko Martin Luther. Batik perjulu auru jahu bari batamina de batata dang jeri marakup. Dia ulah batani odo ikut di habe rohata di bata jale konu pos rohata di bana asa. Alai jodoh kita terjebak tu pikiran nih hajal mau. Tunasana perlu beribadah kita di son alai solok do. Dapat. Nasi botu hoi bahasa rakon aku sasitong holajol nama wina. Tapi kita beribadah. Maka minggu jubilate pada saya mengajak Anda dan saya, mari beribadah kepada Tuhan dengan perasaan rasa syukur. Yang beribadah itu janganlah kiranya pikiran kita, alekoroha. Ternyata kegagalan manusia bisa dirasakan oleh Tuhan. Di boto di bata dua kainang, na solo ibasa roh atetem. Enak pesipata kaina, meile tangis mulu dia lo anak konna, ibu tu di bata doi. Mal tersipata ho hompe ya toi ho paro mami serius ibu tu di bata doi. Iya kan? Kita sering sekali beribadah seolah Allah itu tidak merasakan apa yang kita rasakan. Tetapi minggu jubilate mau meyakinkan Anda tahu apa yang Anda rasakan. Maka Anda datang mengambil alih. Molo diambil alih di bata di bahasa tikom, molo di bata marhuasa di bahasa roharu atatem. Boy mamar jubilate. Idok mari terpukon, sono dohatan itu hajahuba, ida ma. Au. Apala au sadiri usososogo di biru-biruku. Di minggu tersedia kamanginang ditili de bataro hampar bagasan. Ino tebo di minggu jubilation. En waka juju ne tutu tertiga betin alona anak me biribe. E peleki due na make. Pika kurang ko biaka de jabuta. Kan? Pole due na matok tulu. Opa molo pola molo terbi ahyaru bige soni. 5, inarua siro ba? Guna terbigi. Alokon anak palimaho di tengah-tengah di keluarga sianu. Inarua si, gunang main. Iya kan? Ala dua nama nuangat tong, mebiar mahita. Memurugi be mebiar mebe, satu lari. Barau benubur kudu dia mau. Iya kan? Menjamada dana. Lam tertiga beti menuju dua dialog pebia hohoma. Dapat roha pina roha. Songoni makinan Israel. Alai di boto de batama sonari mengambil alih. Au sadiri mau soso di biru-biruku, lulu aku manasida di lulu Jehovah mohon wanginang. Ditilik manang roha mamang bohado. Gorri minggu lo jubilate, alero harang marjubilate. Tetapi Anda dan saya diizinkan oleh Tuhan marjubilate. De keyakinan satu, ai songo pangalulu ini parmahan di punwana. Na penong deng ditu sabi ona kaya saya marmaha bitaw.
Apalagi na seorang di Jakarta. Apaan sih parmahangan na muse? Dan arong be makilala sa kita on. Ibo to horo penang na pamidwaek. Nang be, wa pa pang. Parmahan maluru pamidwaek. Ay horo bono madelalisi. Lito gon. Aling nga mauwas parmahanon. Hohom me bena. Namar burtai di pasomai sahatu namiddo. Dia maka seorang permahan harus mempunyai rasa tenang. Ayodo na sonnani seorang berhita. Kan nggak mau luek tenang, nggak reaktif piton wae. Sodi terpiri-pirion. Kan iya kan itu wae. Roma enak konotong. Apaan sih namuse? Lamago mana binoto. Dang barani beta sonari son parmahani pamiddo aiki asabui inumon. Alanya makarong anda hinahulong di bahasa Kristus. Alai bahasa tikyong. Moloro Jehovah uju diario budot kaholo memaripoti pot. Dalam keadaan mencekam. Dalam keadaan yang sulit dimengerti. Disitulah Allah datang. Maka jubilate bermakna pada saat ketika kita merasakan hal-hal yang membuat kita seolah tidak bisa tersenyum. Tapi kita bisa merasakan sentuhan kasih Tuhan. Alani namar jubilate dak pangasahonokku habi gugukku. Dak pangasahonokku malokku, dak pangasahonokku hadirokku. Ada Allah yang mengambil alih. Idokuma jala au manugi hondasida ruar. Siapang semua idokko di bahasa tikyong. Au manugi sida ruar sebang soro punguan nasida. Sian akka luar nasida sahubuan nasida. Tujuan pemanggilan Allah adalah shalom. Anda tahu mana ko shalom? Oke. Au jo do nama saya marjami tau di Cijantungon, tikiri Cibang Cilangkap. Ale lampu bena lam tabur nang marpungu di Cijantungon. Ayo. Ale ngo pardopahan yang ngo pinahuingot. Kamu nang mengotaw rohana sih. Tapi saya berjubilate. Karena saya diizinkan Tuhan pada saat ini juga mulai menikmati persekutuan yang sangat luar biasa. Dan saya mempunyai sebuah keyakinan. Tujuan peribadahan kita pada saya pada hakikatnya satu. Anda sedang dihantar oleh Tuhan untuk masuki sebuah keadaan yang penuh dengan shalom. Yang penuh dengan damai, sejahtera. Jadi shalom ini, unak kolak kata yang nanti pun dokon shalom ini. HP rohani dak shalom. Napa lapatan ini shalom? Damai sejahtera, tenang, sejuk. Tetapi bukan tanpa tantangan dan persoalan. Tapi Anda mampu menghadapi persoalan itu. Itu baru shalom. Itulah. Mergugo mangadui pertotangani. Ji omma pabuhalion ni. Sihes kalibaga tikyo. Ala di batado margugo honibana. Jalai baga tikyo di odol kon minggu. Jubilate ma asaboy homar jubilate. Una pangasaw gugum. Una pangasaw malom. Una pangasaw kaririomu. Molo gudak pinasinakapamu. Tua kapinoparmu. Mararuhurak tiki. Parerihon na sana perlu asabu ini ang. Kan itu naik. Apalagi galak batak. Asabu ini ang tenang. Jerong ko saya dah huberek pikir ni halak batak. Natabu alay yaw salah si patay. Unang niyay.
Unang dia enak ko binasonna huwai nagi wado ge. Ang ala ta ay do menurut tao mungkin ala na ta ay na borat gebe tanggu mahita. Ala yan anak kono ngaling kabel ba menak ma. Ay nga mo binang dada natasak itu siya bela watan itasak kainang baro. Tasak nila madele di beseri nila na ri da kaci bepat da mga rota bilang mga pirwe ala nga somal molo rose Jakarta natong lama tu tanami ala ko dele do keri aduh ina musekan ala di giri ala mo natasak daw iko dele do ri ala ge mardoro ma mardoro mari ala nu nga kapala pa na ito to je natasak songoni do ma do kono ko kamanginang asabu barjubilate ko natasak ko kenapa model bahasa tikyon di Japal akan loma au marmahan nasida jale di atas dulu ni akan tibo Japalani dia dui ai buru nang ai rong sono ai lagi borak naik perekonomian kan inna bohado na kita mengalapati Japalan na lopa tu na perekonomian na krisis mungkin doing bueno ai bena sipata ane ka perung perhelai bahasa tikyon nomor untung tita ai ya haru distrikon inna perjanjian mandokon dangarong be dana tu distrik itu kan habis pas mau pilih ya boleh kan tua meruntung mulai sok meruntung tamu mau lihat mah mau jalan subang sih kamu dia be ba mau li pare to kondo be hita mau lihat mah iso meruntung ai dia do distrikon nggak perjanjian nggak sentralisasi kan do kita hita na tuh dok sentralisasi habis tunggu peruk pilihan ini mau lihat mah kamu aur kono kuri so tunggu sudah las di rohamuna so tunggu bisa marti bilati yang mulai bilang lagi bisa dia pilih tulis itu dia tong matongan non be HP hita macohod do dia koni oke ya ke ge macohod do dia koni kan ala tu ge tarfonado tu distrik pikira dia koni ni be dah so tunggu meruntu karo ko perhelai do ba so tunggu bisa marti bilati hamuna ni ida jang ko mono dang mekel hita pe gor minggu tamar jubilate si suede doi nak perak tarbe kaum mekel mawering bohi ku babe nokku on nama nang ganteng au on nama dak terpaksa we mangabah pa mekel mahamu las marohamu marjubilate mampalania ali bahasa ko di Japal akan alomak au marmahan nasida ini yang luar biasa ketika Allah datang ketika Allah mengambil alih persoalan kita. Baka di bahasa Molo hata lulu. Arong gue deni kora make. Lulu doro haki di dia do de bataki bawa satu tadi konomwa. Taruh cuma biasa roh. Padahal hakikatnya semua manusia ingin merasakan shalom. Ternyata shalom itu tidak akan dapat Anda rasakan tanpa sentuhan Tuhan. Allah dia makan hina holongan di bahasan Kristus Yesus. Dalam kasih dan kepeduliannya lah Allah mengambil alih persoalan kita. Jahuba marmahan bangsona diobun doho diahulomon. Unak pangasahon dirim molo sipata ro nasuhar turoha ati-ati do pikiran mondo asipata pede guru hatta itu pede gue tak pikiri molo ro masa da Tuhan itu tinggal lokor Tuhan ini HP anggot merpe molo marpeahi taburo di piato tamat diskusi renungan itu kan debata mermudu, debata mengaroro, debata madonganina. Anggo ben solusinya udah tebo kita di diskusi. Ido dia jadi debata kita. Mau lihat mah nitaro di diskusi. Habe mau lu tuiba? Waduh, enak.
Jijo dak saurdo titaon. Utebo di PA tiki asingi di realita. Alai mo di bahasa tikyo mo di kon Jakuba marmaha bangsona di haholomon. Maka Allah tidak pernah tinggal diam dalam persoalanmu. Itu yang paling indah. Maka jubilate pada saat benar-benar menjadi kuasa dan hal yang sangat indah ketika kita merasakan Allah benar-benar tahu apa yang ada dalam hatimu. Jalan apa dua kon jauh bermudu-mudu. Mulu jauh bermudu tak kuboto mulu marsahi dana oppa dire bekka menang oppa julu mengoppa pudi ayide ben nebel bayaru oppa julu beno marsahi dana bala mohoma ikono oppa pudi o dia mama na holong rohana tu anak kono kuri eno ko mana hurang kerjaan ni simba dui kerjaan mama nang binang mama mau pailenga molomoho dana ki kono papudi do itu ribuk ke bapak ne mebe junei ido kon asa diocok moho mi anak kita jai mulu di batamar mudu bahasa dio pare batama hoinang dibuat mana mohopi sonang moho marjubilate moho baru peiro mana patulu bahasa tikon jahuba marmahan. Jina marmahano buru sipate licing. Iya kan? Ena sipate rok tabereng ma jahu basi parmahana dak kurang maranga. Aina sajia di pedeu dosia do. Kono titor titi gotongi ono tebo. Lupa hina madokon tuko mudo batahin nene. Hape di licinggo. Anggo hita una polaro tukok na inian kola jauh mga parmahan. Anggo tukok na una polaro batahi. Alay sa buhay marjubilate hamak kanuan na hinahulungan di bahasan Kristus Jesus o manot tebo. Di ahapin na masa unang dihilalaro ham di tadi ko jauh bahudang. Alay lagi di parmahani di bataaw nang di pasuangaw asa takas huhamalatehon. Hukalacon japalan na lumagi. Ang unod tebo nuay. Mulusuwi mga tebo. Iyo kan? Kaya rin tertikabeti na mga ninang. Iyo ba? Baru mga no jabo nami. Lagi burjui. Inang lagi tebo lopalopana. Tebo huwalang. Saha mo jabo ni ruwes. Iya palaro pa dite mga nina. Ba mga matertikabeti na. Ala hupak sa ngabuto nga. Iyo kan? Jadi ibu saya tikok kamu karungan hinahulungan di bagasan Kristus ternyata shalom itu adalah pilihan. Dan makna jubilate di bahasa tikyon ulupum hamuma marulupurup ture matama sadok tanoon namiya do Jesus namiya do di bata di bagas jabum pasahat tabi kutua kana komura mulu dang ro isona mata pasatamu tabi kura araw na kaya paldi tabi rong mamu polo bay murang ro aka amata inata pasatamu tabi ku idu lapang jadi asamuda kita takas marjubilate kamu ternyata dan satu keputusan kita akan kembali dari rumah ibadah Tuhan pada saat ini dalam rasa syukur ala tomu ni jahuba mahodi pituni bagasmu rak majahuba dohoto madalani ari-ari di bagasan ulu puru plasnewa jubilate adalah milikmu bukan milik orang lain ame matang kita ali jahuba mauriate madihodi asiro tolongi roham dipakuni hodo kami di bahasa tikyom markite hatam jala di pengotoko tu kami Tuhan asal nakupatujulo kami hadirion nami unakupatujulo kami hagion nami alai ho mata kasu patujulo kami asa hadalan nami ma ari-ari ni ulu nami di bagasa roha nasonang ala hodo nama parguwe ho kami
Jala di buhali di paborhatodo kami bisa tikot Tuhan ak gagabison anak komusi Hesekel. Natakas patujul hoko gabe dokono nami maringul nami debatado na margogi honang mardalam maaw toktong di roha mauliate. Hatam nakutangyo kami daktu pangatusyon nami di si. Ele-ele pengiduan nami saur komatodim. Tuturi roharo ada tinay marhiti tordimi Tuhan. Asaboy huputihi kami, nagabibuhal nami, madalani pada nami tujulan ni Aryon. Itadahodo kami Tuhan, mengalubi pada nami diri nami sendiri. Homa, papatarhon namuli ngulu nami. Mangasaw Jesus Kristus, martanya kami Tuhan. Amen. Tapuji Tuhan talos tapasaha ma pilihat tadi bagasan roha mauliate.
Pasahat mapilihan ng tapapungot tu debata, martangi yang mahita. Ali debata ama namin na di banua gijang. Hodo karuruan ni saluhut si leho-leho nadinggan, do nasa ulibasa na mau diutus. Upasahat kami masiyan na leon mito kami, pilihan nami tu ho. Say jalo may gabi wap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso parhasia kami pilihanon pati bulok na harajomu di tonga-tongan huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam utadahami gudang ni sileho leon mitu kami. Asalam gir-gir hai madok mauliati tu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajonmu. Say saut malomani roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sederon angulus siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unang hami tigitu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Ay ho dona puna arajao dohot aku rodi hasanapon saleleng ilelengna mulak mahamuna di bakasa dame jalo hau mapasu-pasu sia Tuhan. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor homa damena tutodim.
Yesus